الركن الأول من أركان الإيمان أن تؤمن بالله، الإيمان بالله. In panagnaan rukun sin al-iman amuna in pagparachaya, pangahagad mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. الإيمان بالله يتضمن الإيمان بتوحيد الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. In pamarachaya mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala nalangkum siya duun ha tawhid ar-rububiyyah, tawhid al-uluhiyyah, iban sin tawhid al-asma wa sifat. وتؤمن بوجود الله، لا تنكر وجود الله. Damikkiyan, mamarachaya kitaniyu in Allah Subhanahu wa Ta'ala awn siya, yaun siya. ما هي الأدلة على وجود الله؟ Unu na man in pagtawagun dalil in Allah yaun, awn in Allah? الأدلة كثيرة جدا. In dalil mataud-taud siya. نجمعها في أربعة أدلة. Na, hambuukun ta siya ha upat laung ta dalil. الأول العقل. Panagnaan amuna in utuk. يستحيل أن يأتي إنسان عاقل وينظر في هذا الكون، لابد أن يثبت أن لهذه المخلوقات خالق واحد مدبر سبحانه وتعالى. Subay da ha manusiya', bang sawpama kikita' niya awn manga piyapanjari ini, subay da tuud sumud pa lawm pikilan niya awn nagpapanjari. الثاني الحس، يعني محسوس، ترى مثلا أو تسمع، تدعو الله تجد هذا الأمر يذهب. النبي صلى الله عليه وسلم دعا وإذا بالمطر ينزل الغيث. In hikaruwa niya, amuna in laung niya pagnanam, ay kananaman mu siya, atawa kakitaan mu, atawa karungugan mu, biya' na sin mangin duwaa kaw yaun, sin paigun in sakit mu, pus maig, atawa mangayu' kaw duwaa, sin mahulug in ulan, nahulug in ulan, biya' yadtu. نعم. الثالث الفطرة، كل مولود يولد على الفطرة فهو بفطرته يثبت وجود الله. In hikatu niya fitra, ay bima'na kariasali, sin kaingatan niya tuud, sin awn in Tuhan. In katan piyapanjari, duun ha kariasali, sin awn tuud kaingatan niya awn in Tuhan. الرابع الشرع، يعني الأدلة من الكتاب والسنة كثيرة في إثبات وجود الله سبحانه وتعالى، والله أعلم. In hikaupat niya, dalil laung ta amuna in shar', ay bima'na dalil dayng ha Qur'an iban sin dayng ha hadith. Ampa in dalil ini mataud tuud ha lawm sin Qur'an iban sin hadith.